Zoo siab koj los txog no tsis ua dab tsi rau koj na. Twb tsis muaj dab tsi rau koj, koj deb deb tuaj txog los twb tsis pab tsis txog dab tsi, los peb noj tshais plab fawm thiab noj tsis dog dig xwb, noj ua si xwb. Hais tias los koj tuaj deb deb tuaj txog yuav tau npaj ib pluag kom los ces zoo noj thiaj tsis yog koj tuaj deb deb tuaj txog ib pluag. Los cia li ua dig ua fawm rau sawv daws noj, twb tsis yog noj hauv tsev thiab noj nraum zoov xwb. Koj xav li cas? Sawv daws noj qab nyob zoo. Zoo siab rau nej sawv daws noj qab nyob zoo, nej tseem tau noj tau haus, tau pom nej txhua leej txhua tus no zoo siab tej me tub me nyuam. Ces tham no mog, peb cov laus no peb sib sib pom tab sis cov me nyuam no na, pom tuaj nplua nuj ntxi rau no sib khawm ces peb zoo siab. Kuv ntshe tsam koj maj rov qab mus tsev thiab xwb ces ntshe wb lam noj ib pluag mov no xwb ntshe koj twb tsis tau nrog kuv nyob sai thiab ces koj tau mus tsev sai thiab yog? Tab sis kuv mam rov qab tuaj nrog koj tau mus. Li na, tsam yog tias peb tsis tau sib tham, tu siab na, tu siab. Tsis kwv, tsis kwv, zoo siab kawg. I already know your mom put her plants right there. I thought she thought it put it in the garage. I was like, oh, it's not here anymore. Like, I have to take it out. Koj tuaj txog xwb ces zoo tshaj plaws. Koj tuaj txog xwb. Es zoo siab rau kuv cov yawm txiv thiab txiv na, yawm txiv sawv daws na, nej sawv daws tuaj nrog dab laug noj ib tais fawm los sis xwb los sawv daws txhob xav li cas na. Kuv zoo siab tias hnub no koj dab laug tuaj deb deb kom txawm los txog kuv ib lwm thiab, okay? Very happy that you come visit me. Yeah, tsis muaj dab tsi rau nej los lam coj los tuaj tias qhuav ib rooj xwb os na. Zoo kawg txiv. Muaj sij hawm xav npaj kom tau ib suab loj tshaj tsis muaj sij hawm ces ua me txhob tu siab os. Tsis tu siab os, zoo siab heev los li tub paj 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 twb tsis muaj sij hawm li, txawj tab kaum nej xwb os, ua tsaug ntau, okay, zoo siab tuaj pom nej sawv daws. Zoo siab kawg li neb ho tau tau wb ib lwm no ces wb zoo siab kawg li os. Es wb tsev tus hais mos tias ces neb tuaj pom wb thiab. Ua li ntawd los mas. Ces dab laug zoo siab kawg li, txais tuaj coj peb wb mam noj na, okay. Making it for you guys. I know. Why didn't you hold it? Don't worry. Just everybody, order everybody. Okay. Yeah, so now you do for yourself. Okay? You think that's a little? Yeah, once you boil it, it'll be like flat. A little bit more. I don't want. We got breakfast at. That's so bad. Oh my God, that's so mean. April, is that good? Yummy, huh? Eat. Yeah. Okay, okay, this is enough. Ooh, like it's spicy. Okay, let's sing. Let's all sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Danny. Happy birthday to you. Tuaj los. Koj tseem los nej tuaj. I see a lot. I know also. Let me hold you, okay? You want me to just break it? Oh, hey, hey, this Bobby. Qhov muag lem muag lem los li. Qhov muag lem muag lem los. Okay, I think I'm good. Yeah, tsis tau. Okay. Tsis paub, tsis paub tau los tsis tau. One more? Yeah. Thomas, Thomas, muaj twg los tsis tau. I know. Go get them, Samantha too. Get all of them, get out. Okay, Andrew, hit it. April, come in front, April. Come in front of those girls. Yeah, right there. Yes, okay, wait for the boys now. Huh? See, what are you talking about? Come into the front. Nej cov short los tom front no. Come in the front. Andrew, come in front, Andrew. Come on, Hannah, you too. Everybody, come on. Come in. She's right here. Yeah. Danny, do that, silly boy. Come on, Leo, let's go. Take pictures. Go ahead, in the front, in the front, yeah. Come on, Thomas. Oh, yeah, Keenan, Keenan, yeah. Wow, a lot of kids. Yeah. I think we outnumber the We know how to make babies, that's for sure. That's one thing we're all good at. It's a good thing, too. All right, all right. Hello. Hello. There we go. I don't know. Here, I'll go first. One, two, three. Good. Okay, my turn. One, two, three. Okay, right here. One. Over here. One, two, three. Ces na, hnub no mas zoo siab uas koj dab laug na, thiab dab laug los xwm thiab dab laug los tuam neb, tseem ceeb ces neb koj family dab laug los tuam neb family tuaj deb deb tuaj ces tiag tiag mas peb wb yuav npaj ib qho dab tsi ua kom zoo peb sawv daws noj los sis wb ob tug wb tseem npaj tau me ib qho no peb tsuas noj buffet xwb. Neb ob tug niam dab laug thiab dab laug neb tuaj thiab cov me nyuam tuaj txawm tuaj pom peb xwb na, wb npaj tsis tau dab tsi na. Zoo siab uas neb ho los txog ntawm no los saib peb ib pliag. Oh, you're there. Okay. Uncle Henya, thank you for coming to California. Thank you. We miss you so much. We had a wonderful time. So I'm just so happy that you brought all the family here and enjoy California. And I'm just so happy you guys made it to Fresno. Yeah, and then just so this is what we can do. So I just wanted to enjoy and have fun tonight. Yeah. Cov uas kuv caw tuaj no ces ib co no ces peb yog cov txiv laus txiv hluas peb twb sib hlub. Dhau qhov ntawd no ces nyob li cov no no ces yog peb yeej yog phooj ywg puag thaum peb tsis tau yuav peb cov uas poj niam na. Ces nyob dab tuam thiab peb no ces yeej yog phooj ywg vim mas tswb peb cov no ces peb yeej yog phooj ywg puag thaum ub los lawm. Dab laug lus tsawg tsawg thiab tsis muaj lus ntau tab sis dab laug zoo siab ntau tias tuaj pom nej txhua leej txhua tus. Ua tsaug ntau rau yawm yij thiab tsis yawm yij Thoj Nas thiab nkawd ob leeg los tshuav cov muam coob tus thiab cov kwv cov tij nej tseem tuaj no thiab zoo siab ntau pom nej xwb ces zoo siab lawm. Tsis muaj tsis hais ntau tab sis happy birthday to Danny thiab Jenny. Tshuav nej cov me nyuam, it look like you guys are all smiling today, so it's good, you know. Zoo siab tau pom nej, wb tseem nyob ob hnub nej kav tsij los nrog dab laug thiab cov kid no tham peb yuav pais tsev ces another 2 years, right? Last time nej pom dab laug na thiab. Yeah, so peb tsis sib pom for a couple years, but zoo siab ntau hnub no tsis muaj dab tsi ntau. Koj niam dab laug wb ces wb zoo siab tias nej tseem hlub wb thiab es wb tuaj pom nej wb zoo siab kawg nkaus. We drove a long way and we're tired, but you know, we want to make it here to see everybody. We miss you guys. So. Nyob zoo, hnub no yog dab laug los pom nkawd los txog ntawm Neej Yum nkawd tsev, peb tab tom set up cov rooj no tos dab laug nkawd. Aw. Okay, hold on. Ready? One, two, three. Are we supposed to smile or take a video? Oh, you, so beautiful. Hey, Mama. Oh, you're so sweet. You help us everything. Yus lub niam yus mas yuav pem mas husband. Koj cog koj tsis muab qhov twg koj tsis txiav ne. Tso paj thiab ok. Yus lub nyuj lawv tso paj ok yog tias koj muab tus txiav mas txhaum. Tab sis lawv tsis zoo kawg no, lawv cog tau los laus ces lawv tsis hais na. I just want to say thank you very, very much for everybody to show up here for dinner with Lau and Nyab Lau and her kids to be here in the honor of our house. Just don't shake your camera, your mic too much. Okay. Tseem ntshai es. Tseem ntshai. Okay. Our agenda is, I'm gonna have my husband, Neej Yum Vaj. He's gonna come up and do a speech. And then from there, we're gonna have our husbands, which is uncles, the younger brothers and older brothers, to come out and do each of you a speech and introduce your kids, your whole family, to everybody. So that way we know each of your kids and how many kids you have. Muab hais lus Hmoob. Peb tsis paub lus Meskas. So, first will be my husband, Neej Yum Vaj. Tina, no. Then we'll go down the list, and from there, everybody please introduce yourself and your family, the kids, their names, and their ages. Zoo siab hais tias yog ib hnub qhov tshwj xeeb yog dab laug thiab niam dab laug no yog kuv dab laug, los yog peb sawv daws cov dab laug, dab laug Los Tuam, yog xeem Hmoob Thoj nyob Georgia tuaj. Ces xyoo no dab laug thiab niam dab laug nkawd txiav txim siab hais tias nkawd coj tag nrho cov me nyuam tuaj xyuas peb, ces vim tias ho muaj txoj hmoo mus tau raws li nkawd ob tug kwv, nkawd kuj coj tau tag nrho nkawd whole family. Yog zoo nkaus li peb tug ntxhais ob tug tub ces dab laug thiab niam dab laug nkawd tuaj xyuas peb, nkawd tuaj mus rau nram niam tais lawv puag nram Npias Neej ces mam ho nce los rau hauv no los xyuas peb sawv daws. Ces hauv no yog tam sim no hauv no tshuav peb cov txiv laus txiv hluas yog xav hais tias tshuav peb plaub leeg nyob hauv no, ces nrog rau dab laug tus yawm yij uas lawv yog Ntxoov Yeej los yog yawm txiv Ntxoov thiab Tais Ab nkawd thiab ces hauv no muab suav tias peb tshuav tsib tug, yog dab laug cov yawm yij. Yog tias kuv tsis nco no los nej ho nrog txheeb thiab, yog zoo nkaus li yog ntawd yom. Ces yeej yog tias muaj peb sawv daws, dab laug txawm tuaj nrad rau los rau ntawm no tsis yog 6 xuab moos thiab los txog no los vim tias kev sib hlub ntawm peb sawv daws thiab dab laug nkawd cia siab tuaj ib zaug lawm ces nkawd kuj pawg pawg los txog ntawm peb no los pom peb ib pliag. Ces dab laug nkawd twb los txog no hnub Friday lawm tiam sis ua ub ua no ces wb kuj xav tias cia npaj rau hnub no tso mam hu dab laug thiab niam dab laug lawv coj nkawd los xyuas wb nyiag pliag. Ces kuv poj niam wb kuj tsis npaj dab tsi tiam sis dab laug ntev ntev lawm, niam dab laug neb mas neb twb tuaj xyuas wb thaum ua ntej, lub sij hawm muaj tus me nyuam Mos Liab thiab niam dab laug neb tseem tab tom muaj tus me nyuam Mos Liab twb tsis tau yug mas yog. Ces peb sib ntsib thaum ntawd ces twb yog tau 4 xyoos ntau los rau cov no, twb yog mus rau 5 xyoos los yog. Ces zoo siab tias xyoo no neb ho rov qab tuaj ces xyoo no neb tuaj neb coj tag nrho cov me nyuam sawv daws tuaj pom peb. Tiam sis txawm tias lub sij hawm luj luj neb tuaj pom peb ib vuag xwb los yeej zoo siab, tsuas yog tias sij hawm luj luj no ces neb tuaj txog ib zaug los peb tsis npaj tau ib yam dab tsi, tsis tau muaj caij muaj nyoog coj neb mus ncig teb ncig chaw. Es neb ob tug kwv thiab cov kids los ho zam txim pub rau koj cov yij thiab koj cov muam nyob hauv no na. Ho zoo siab ces yog tias peb tsis muaj caij muaj nyoog coj neb mus ncig teb ncig chaw los neb twb ho muaj lub caij lub nyoog los pom peb no ces zoo siab tshaj neb dab laug neb mog. Tuaj ib zaug deb deb li no mas tsim nyog koj kav muaj tsib tug yij nyob no, peb yuav npaj ib tug tsiaj tug txhu tej zaum yuav npaj ib rooj los muaj yam dab tsi tus tsiaj los pub khib tes rau nej cov niam tub txiv nyuag. Tiam sis peb kuj tsis npaj tau tej no los neb ob tug kwv nej zam txim pub rau peb sawv daws. Ib qho los vim tias teb chaws no ces sawv daws ho mus tshawj mus li ub li no ob peb yam ces tej niag pub khib tes ntawd los zoo li nws ho muab tso tom qab lawm thiab no ces kuv thiaj xav tias thiaj peb tsis npaj los neb ob tug kwv nej tsis tu siab rau peb. Peb sib ntsib, sib pom ntsej pom muag cov me tub me nyuam hnub no tuaj txog no nyob dhia rhees tiav niam tiav txiv tag lawm ces yog ib qho kev zoo siab ntawm peb rau tias thaum koj ncaim peb mus lawm no ces koj ib tug nas twb tsis tau yuav koj tus muam dab tsi li lawm, tsis yog ntu lawm rau li no. Thaum nas nkawd me tub me nyuam puv vaj puv tsev ho tub ntxhais tiav nkauj tiav nraug tas lawm ces yeej yog ntev kawg nkaus lawm. Tiam sis zoo siab tias neb ob tug kwv neb tuaj, peb ces peb coob coob leej tiam sis tus tuaj tau los tuaj, tus tuaj tsis tau los yeej ncaj tias nyob li wb ces wb twb tsis tau tuaj txog tim nej vaj nej tsev li tiam sis npaj siab tias xyoo puav no mam npaj tuaj xyuas nej na. Ces zoo siab neb tuaj, li hais npaj tsis tau dab tsi rau niam dab laug neb, tiam sis neb zam txim pub rau wb ob tug ua tij. Hnub no qhov nej los txog ces pom li no ces tsuas tias vim hais tias yuav muaj tej kwv tej tij tej txheeb tej ze, yeej yog ib tse neeg sib hlub ntawm peb sawv daws xwb thiaj tuaj hauv no thiab. Hnub no hais qhov ntawd yeej hais tias tsis yog yuav npaj ib qho dab tsi loj loj rau neb na. Neb los txog li no, zoo li no los vim hais tias tej zaum peb yuav zoo siab tias peb txhob yuav sib ntsib hnub no thiab. Thiaj li tsis npaj yam kom tsim nyog rau neb ob tug kwv na. Zam txim pub dhau ntawd los txiv los hnub no txiv ho tuaj ntawd thiaj txiv mob mob, koj twb li los hais nkag nkag rau ub rau no txheem pas xwb los yam tias nyob li niam neb ho tuaj thiab ua tsaug ntau lub no. Xav tias kom hnub no dhau hnub no lawm kom koj los koj noj qab nyob zoo thiab, koj peb txiv peb niam nyob ntawd kom peb sawv daws ho xav tias tseem tshuav koj nyob no thiab. Zoo siab tias koj tuaj no los rau hnub no lawm no los kom koj rov qab noj qab nyob zoo. Ntawd los kuv niam hnub no kuv niam ho tsis zoo neej los kuv niam mus mus los los kuv niam tseem nrog kuv nyob thiab, kuv niam ho mus los ob peb qhov chaw tiam sis hnub no kuv niam nrog kuv nyob ho. Dhau li ces yog Yij Tshua thiab Niam Tshua nkawd ob tug ua tij los nkawd tseem ho los no thiab. Txiv Paj Zeb thiab tsev neeg los los no tag nrho ces dhau qhov ntawd ces yeej yog tias cov txiv laus txiv hluas cov vauv los thiab txhua leej txhua tus cov tub cov kiv los cov lawv hais all of the children, I consider you all my children. Just everyone here is all our children, okay? And peb zoo, kuv zoo siab thiab peb sawv daws zoo siab tias hnub no nej sawv daws tuaj no. Wb muaj rau leej me nyuam ces yog ob tug, ob tug yog tub, plaub tug yog cov ntxhais ces wb cov me nyuam ces yog tus hlob tshaj yog Magali. That's Magali and the second oldest yog Natalie. Hi, Natalie. And the third is Eugene. And John. Yeah. Nicole. Hi. Ces tus little Tina, she somewhere. Wb cov me nyuam ces li no. Li ntawd ua nej sawv daws ib los tsaug na. Nyob li yawm txiv Ntxoov koj tij thiab tas ab neb los, neb tsis coj neb cov me nyuam tuaj tiam sis zoo siab tias neb ob tug tij neb tseem tuaj koom kuv hmo no thiab zoo siab tshaj plaws. Zoo siab tag nrho rau nej txhua tus na. Los kawg ntawm no yog peb kev sib hlub. Cov tsis tuaj no tsis yog tias peb tsis muaj kev sib hlub tiam sis ib txhia muaj dej muaj num muaj hauj lwm li yam cuam tshuam ces tuaj tsis tau tiam sis yog xav tias hnub no peb cov tuaj no ces yeej yog tias sib hlub tshaj lawm thiab peem lub caij lub nyoog tuaj. Yog nej txawm tuaj txog kuj vaj kuj tsev ib zaug, npaj tsis tau ib yam dab tsi rau peb noj peb ntxuag los zam txim pub tiam sis qhov no kuv nco ntsoov tias peb kev sib hlub yog thaum twg muaj txog leej twg los kuv nco ntsoov tias yog peb kev sib hlub ces nej tsis tso kuv tseg lawm ces kuv yuav nco ntsoov tsis tso nej tseg thiab no. Ua tsaug ntau tshaj plaws li ntawd. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb kawg rau peb cov txiv tub los cov kwv tij sawv daws tau sib ntsib. Qhov kuv ua txiv kuj zoo siab tshaj plaws mas zoo siab qhov tias nej cov yawm yij yawm dab cov nkauj cov muam tseem muab kev sib hlub. Qhov no ib qho kuv zoo siab tshaj plaws na. Nej dab laug tsis muaj tsawg tus, nej pom zoo nej muaj plaub tus dab laug nkaus xwb na. Peb cov ua niam ua txiv los peb sawv daws nyob tas mus li, cov tso peb tseg lawv tus muaj lawm. Xav kom nej cov me nyuam nyob tom qab sib hlub na, sib hlub na yav tom ntej. Muaj noj muaj haus tsis sib hu. Li luag tej laus hais tus twg nws ho hu tsis tau nws, nws tsis tuaj luaj yus los tab tu siab thiab cam pes lawm. Kev sib hlub no ua li kab kab yeej, yus yog sib hlub tiag tiag sawv daws thiaj koom tau lub siab lub ntsws li no. Mas no kuv pom tau tias kuv tus tub no tuaj nej sawv daws yus hlub kawg. Ib leeg nyob qhov tuaj txog no coj me nyuam yeej tsis tso nws tseg. Tuaj txog tag no nws tsis khoom nyob qhov twg li. Noj haus nws cov txiv yij cov muam. Qhov no kuv ua txiv kuv zoo siab na, zoo siab. Es nej cov me tub me nyuam cov ntxhais cov vauv sawv daws, nim no nej muaj cuab muaj yig tas lawm, nej sawv daws yuav sib mloog sib hlub. Tus hlob hais los tus yau yuav, tus yau hais los tus tij yuav tsum mloog. Nej sawv daws nyias muaj nyias xeem, nyias muaj nyias kwv nyias tij tiag lauj. Tab sis hnub no nej sib sau tau, yuav tib pab viv ncaus vim nej yog kwv yog tij na. Niam tij lawm niam sib hlub, peb cov niam txiv tsuas muaj laus zuj zus, yuav ntsia nej xwb. Tas ntawd kuv tus me nyuam deb tuaj, nco ntsoov tias yuav ua neeg nyob na. Nco ntsoov txoj kev sib hlub no, yus noj ib pluag los nco ntsoov tias yuav tsum li ib pluag. Nyob deb nyob ze los muaj noj muaj haus, tej qhov tseem ceeb los yuav tau hu tuaj rau tej yij tej muam no qhia rau paub tias kuv muaj yam no nej tuaj puas tau, nyob deb nyob ze los yuav tau sib hu li no. Tej cov no thiaj paub tias ua cas sib hlub sib hlub tiag tiag, yeej paub tias mus tsis tau los tseem hu tuaj qhia yus. Qhov no kuv xav kom nej cov me nyuam coj li no, yus thiaj yuav tau ib pab ib pawg thiaj muaj kev sib hlub. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces ib tug yuav tsum mloog ib tug hais. Qhov no qhov loj tshaj plaws na. Yog ib tug tsis mloog ib tug hais lawm nyias hais nyias nyob li tus kuv yawm txiv nyob kuv yawm txiv twm hais, ib pab tsiaj no yog nws nyob ua ke tsis muaj tsov tom no, yog tus twg khav theeb es tawm plaws sab nraud ces tsov ces yuav tsum tom tus ntawd xwb. Nco ntsoov qhov no, nej khaws mus ua neej sib hlub na mog. Es kuv zoo siab tshaj plaws tias koj cov yawm yij yeej hlub koj heev na, hlub koj heev. Koj tuaj no ces koj tsis tau so li. Thoob plaws no xwb ces koj noj haus tas mus li li, qhov no yog qhov kev sib hlub. Es nej ob tug me nyuam mus los txhob tso lawv tseg, nco ntsoov lawv txiaj ntsig na mog. Muaj dab tsi tau hu rau lawv, ib ob hlis tej los tau hu yig sawv daws xyuas sawv daws tias nej nyob li cas lawm. Wb ua dab laug thiab niam dab laug lawv noj qab nyob zoo, qhov no kom txoj kev sib hlub no tsis txhob tu ncua, sib hlub moo. Kuv zoo siab tshaj plaws na, zoo siab tshaj plaws tag nrho cov vauv tias nej sawv daws yeej tsis tso nej tej dab laug los tso nyob li kuv tib si tseg, muaj dab tsi los tseem sib hlub hu. Tias txiv, kuv tij laug tuaj tsis tau los kuv nyob no, qhov no kuv mam li mus qhia rau nws paub tias kev sib hlub peb no muaj li cas no. Nws nyob deb deb ces yuav tsis pom tej no, kuv mam li hais rau nws thiab ua nej tsaug. Zoo siab na, zoo siab tshaj plaws kuv ua lus rau muaj no xwb kom nej sawv daws noj qab nyob zoo. Ob tug me nyuam rov qab mus tsev los kom mus txog vaj txog tsev na, txog vaj txog tsev. Peb ua li muaj dab tsi los tom qab mam li sib xaus sib xyuas. Ua li zoo tas no kuv zoo siab kawg tias cov vauv sawv daws, kuv tij laug nws txiv retire no sawv daws nws xab lab lub ves las tus coj tau koj puag tag nrho los coj. Qhov no twb tsis tau muaj kab ua li tsaug, qhov no zoo siab tshaj plaws na, zoo siab tshaj plaws. Kuv tsis tau pom ib co ntxhais cov vauv tias yuav ua tau tawm qhab no thiab. Kuv tsuas pom nej thiab xwb mas no kuv zoo siab tas lub neej na, tas lub neej tias nej txoj kev hlub ntawm nej los mus rau peb tus ntxhais thiab los mus rau peb cov ua niam ua txiv los nej hlub kawg lawm, kawg li no. Kuv ua tsaug ntau lus muaj no. Ua tsaug txiv, li no ces rau koj tij no yog peb niam peb txiv, lub ntuj koj mus kom koj nyob ntev ntev, peb txiv ntev ntev na mog. Ua tsaug. Zoo siab na, hnub no dab laug koj ua dab laug koj kuj tuaj xyuas dab yum thiab xyuas cov dab laug sawv daws nyob no kuj yog hais tias wb yog nkawd tus muam thiab tus yawm yij, peb kuj nyob ua ke rau no. Kuj zoo siab hais tias tam sim no ces cov laus ces tsis muaj thiab los ces wb ces kuj nce zuj zus mus ua cov laus thiab. Es yog li no wb mas yeej tsis paub dab tsi li thiab, tsis paub dab tsi li tab sis mas zoo siab qhov tias koj ua kwv ho coj tag nrho koj nim no tsev neeg tuaj xyuas peb nyob rau hauv no, ces hmo no yog hmo los xyuas nyob hauv kuv dab laug tsev, ces kuj zoo siab kawg nkaus dab laug kuj caw peb sawv daws tuaj tais tos koj ua dab laug thiab, yog li no kuj zoo siab kawg nkaus. Koj tuaj xyuas peb zaug los kuj ua tsis tau ib yam dab tsi kom tseem ceeb rau koj los koj ua kwv txhob tu siab thiab. Ces peb nyob hauv no ces yeej nyob li no mus thiab xwb. Ces tsuas yog tias koj tuaj lawm no ces peb sawv daws tuaj nyob hauv no tais tos koj hais tias ua kev zoo siab rau koj ua kwv xwb. Koj txhob tu siab rau peb tias cov dab laug nyob no ua tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb rau koj. Qhov no yog qhov peb sawv daws tuaj tais tos ua kev zoo siab rau koj ua dab laug ces koj tuaj xyuas peb ib zaug hauv no, coj tas poj niam me nyuam tuaj xyuas peb hauv no tib si. Zoo siab, nim no tuaj xyuas peb tas rov qab mus los kom mus dawb mus huv mus kaj mus zoo, kom mus txog vaj txog tsev kom tsis txhob ntsib xaiv ntsib lus, tsis txhob ntsib dab tsi, kom mus dawb mus huv na. Ces ua lus ces tham ob peb los li no, luv luv li no xwb. Zoo siab. Siab tau ntsib koj thiab. Zoo siab dab laug, hnov ces thiab nyab neb ntev ntev lawm li, twb tsis tau sib ntsib li. Kuv pom dab laug puag thaum tsis tau yuav nyab xwb, ces twb ze rau 20, mus rau 25 xyoos no na, rau qhov thaum kuv yug kuv tus me nyuam ntxhais hauv zos Fresno ces koj thiaj tuaj xyuas peb ib zaug ntawd xwb li yom. Koj mus ua nyab ces tsis ntsib ces tam sim no kuv tus ntxhais ntawd nws twb muaj ib tug me nyuam, nws twb mus ua neej twb muaj ib tug me nyuam na. Ces twb tsis tau sib ntsib, zoo siab rau nyab neb ob tug tuaj saib peb sawv daws na mog, tsis yog tuaj saib ib leeg xwb, txhua txhua tus ces neb yeej tuaj xyuas sawv daws kom pom thiab zoo siab. Peb txoj kev sib ntsib ces yog txoj kev zoo siab tshaj plaws. Es neb tuaj txog ib zaug los peb twb npaj tsis tau dab tsi, nyab thiab Neej Yum nkawd los nkawd sij hawm tsawg tsawg ces nkawd npaj tsis tau dab tsi los neb txhob xav li cas na mog. Es neb los yeej hnov moo xeev hais tias niam thiab txiv thiab nej sawv daws noj qab nyob zoo no ces yeej tsuas yog tias tsis tau sib ntsib xwb, ho lub moo ces yeej hnov ntsoov hais tias peb noj qab nyob zoo ces yeej zoo siab lawm. Thiab tseem zoo siab hais tias neb tuaj los txiv tseem ho tuaj no thiab es yeej peb yeej zoo siab kawg nkaus li. Kom neb cov me nyuam los rov mus tsev los tsis muaj mob muaj nkeeg na mog, es kom loj hlob, kev noj kev haus kom muaj, kev txawj ntse los kom muaj raws li lub siab xav. Es neb dab laug thiab niam dab laug neb tuaj ib zaug los tsis tau ib yam dab tsi lawm, peb los muaj ib lo lus qhuas qhuas rau neb hais tias neb mus los kom neb noj qab nyob zoo xwb mog. Es peb cov nyob los yeej noj qab nyob zoo, no peb ces yeej laus zuj zus lawm. Nyaj tsis ntev no nyaj wb yuav tau los lim thaiv ces wb ho yuav tuaj ncig teb chaws xyuas nej thiab. Ces wb tam sim no wb los tom teb los thiab xwb os, wb twb tsis yog tuaj tom tsev. Ces zoo siab kawg, zoo siab rau hnub no peb tau sib ntsib ces peb tuaj no los yeej yog tuaj txais tos neb ob tug dab laug thiab nyab neb xwb mog. Tsis tas li ntawd los neb tuaj no los txiv tseem tuaj no thiab kuv niam los tseem nyob thiab. Peb txoj kev sib hlub no ces peb yeej muaj loj loj tuaj zog. Ib tsev neeg zoo li peb tsev no ces yeej yog tias muaj qee tsev ces yeej tsis tshua txawj sib hlub li no mas kuv pom tias li nyab Neej Yum thiab Neej Yum nkawd cov niam laus txiv laus niam hluas txiv hluas los rau peb ces peb yeej sib hlub los tau ntau ntau xyoo no lawm. Es dab laug neb yeej cais mus deb lawm ces neb yeej xav tias hnov lub moo xwb tab sis qhov pom kiag ces kuv yeej pom meej hais tias peb yeej txawj sib hlub heev lawm. Ntau pab neeg luag yeej txawj sib hlub li no tiam sis muaj ntau pab nws kuj ho tsis tshua txawj sib hlub ces nws yeej muab kawm tias yeej yog kev sib hlub ntau lawm. Kuv yeej zoo siab heev, es neb txhob neb los tso siab thiab mog. Es nyob li ntawm txiv los tseem ua peb txiv rau ntawd, ho kuv niam los tseem ua peb niam rau ntawd ces peb sawv daws yeej zoo siab thiab tseem tshuav niam thiab txiv nkawd pem ub los peb yeej zoo siab. Nim no peb twb tsis muaj niam muaj txiv lawm ces peb yeej zoo siab hais tias tshuav lawv cov laus no wb ces yeej yuav mus ua niam ua txiv rau nej thiab tiam sis mas tseem tshuav lawv cov laus no ua peb niam peb txiv rau peb. Hnub no ces tseem tshuav kuv niam thiab txiv nkawd yog ob tug yuav los rau peb sawv daws. Li cov niam laus thiab cov niam hluas los yog tias dab laug nej sawv daws tag nrho cov tuaj hauv no los kuv cov nus los kuv cov niag xeeb ntxwv, cov me nyuam xeeb ntxwv hauv no los nyaj lawv yuav zoo siab tib yam nkaus es kom sawv daws tau kev noj qab nyob zoo es tau kev kaj siab mus es kom txhob ntsib tej kev tsis zoo rau sawv daws. Kuv muaj lus li no xwb es zoo siab kawg na dab laug. Zoo siab rau neb, neb ua tij neb tseem ua lub qauv rau cuav thiab. Ua li ntawd, yog neb mus lawm los kom nug moo, ho sib nug moo ces peb yeej ib leeg nyob qho los peb hnov lub moo ces twb zoo siab lawm. Ces li ntawd na mog. Tsaug ntau. Tsaug ntau ib txhia thiab niam tsaug ntau ob tug rau tam sim no ces yog peb tij tag nrho los kuj yog lawm. Dhau ntawd ces kuj, nej tsis, are you too hot, warm now? Should we crank up the air condition? No? Yes, please. Ua siab ntev tos yus na, qhov tias peb muaj me ntsis lus hais tias peb tsis tau sib ntsib ces qhov yuav tsum los no mas vim hais tias this is the only time that we can catch you on video camera. So this is your chance to make sure that you look okay, because this is gonna last forever. When we're not around, then all your kids and grandkids can view it and knowing that you have grandparents, a lot of them, which is, it's all of us here tonight. Ces txuas ntxiv ho yog niam txiv Ntxoov thiab Tam Ab thiab ob tug ua tij los hais, peb yeej sib hlub kawg nkaus. Koj muab suav ces yog tias suav mas suav tsis tas, tiam sis thaum koj hais tias, o, kuv muaj li no, koj muaj li no es koj yuav tau tuaj no ces, thaum no ces cov ntiv tes suav tag, lawv hais twb suav tsis tas, cov ntiv tes twb tas neeg lawm. Qhov no yog kuv lo lus pas tas peb qhov cia siab tias sib hlub no yeej yog sib hlub hauv lub siab los. Niam txiv Ntxoov zoo siab tias Tam Ab neb tug tij hnub no neb ho los txog hauv no thiab dab laug nyob hauv no ces neb ob tug tij neb muaj dab tsi los hais lus kev zoo siab rau sawv daws thiab rau dab laug nkawd. No yog niam txiv Ntxoov Nyiaj. Ntawm no yog wb ob niam txiv, yog kuv yog Ntxoov Yeej na, yog xeem Hawj, zoo siab ntau kawg nkaus. Hmo no ib qho ib hmo special tshaj plaws dab tuam tuaj tim Georgia tuaj. Raws li kuv saib mas cov txiv laus txiv hluas no lawv yeej hlub kuv dab laug kawg nkaus thiab kuv zoo siab. Vim muaj pluas mov no, vim yog kuv dab laug tuaj tim ub tuaj, yawm txiv yawm yawm thiaj zoo siab yuav ua pluas mov no tshuav rooj mov los txais tos nkawd. Zoo siab uas nkawd kuj caw peb sawv daws tuaj, tuaj txais tos dab laug Tuam. Qhov no ib qho kev zoo siab. Ua tsaug no dab tuam, koj tuaj tim ub tuaj thiaj muaj rooj mov no peb cov kwv cov tij, peb cov phooj cov ywg, cov txiv laus txiv hluas peb thiaj sib ntsib pom ntsej pom muag. Vim koj coj niam dab laug thiab koj cov me tub me nyuam rho mus mus los los, tsis muaj dab tsi zoo siab kawg nkaus. Qhov no yog ib qho kev zoo siab los ntawm peb cov txiv laus txiv hluas. Txawm hais tias koj kuj tsis tau txog tim kuv vaj kuv tsev los txhob xav li cas. Yog tias hmo no, yog tias noj mov tas koj pw pem kuv los yeej tau ib yam, kuv yuav coj koj mus. Tiam sis tag kis seb koj mus tsev tsawg moos kuv kuj tsis paub thiab. Ces ua li no na, zoo siab ntau kawg nkaus yawm txiv Neej Yus thiab niam tais Neej Yus, neb tsev neeg tseem khwv khwv tseem npaj rooj mov no txais tos kuv dab tuam. Rooj mov no neb hais tias me me tab sis kuv ntsia tsis yog me, nws loj kawg nkaus li lawm, tsis yog dog dig. Yeej ua neb tsaug no mas. Dab tuam koj nco ntsoov hais tias yog hnub twg nkawd txog tim koj txawm ho tsis muaj mus tsis luaj npaum no los tsis txhob nyuaj siab txog thiab. Ib tsam ntsis txog tim koj, koj ho nyuaj siab thiab ho koj tsis muaj ua xav. Es ua neb sawv daws tsaug kom neb mus vaj mus tsev los kom mus dawb mus huv mus txog vaj txog tsev txhob ntsib dab mus dab tsi no mas. Yog kuv cov, wb niam txiv, wb sib yuav tau 30 xyoo, wb muaj tsib tug me nyuam. Tsib tug me nyuam ces peb tug tub ob tug ntxhais na. Ces tus ntxhais yuav txiv nyob qaum teb muaj ob tug xeeb ntxwv lawm, ho nyuam qhuav tau ib tug nyab tsis ntev no, ces tshuav ob tug tub thiab tus ntxhais tsis tau muaj nyab, tsis tau yuav txiv. Es wb niam txiv, kuv hais li no xwb seb koj puas muaj dab tsi. Qhov tseem ceeb tiag, qhov tseem ceeb tiag ces ua dab laug nkawd tsaug, nkawd siv lub sij hawm uas muaj nuj nqis rau nkawd khwv khwv los tseem xam pom hais tias, o, tshuav cov yawm yij thiab cov nkauj cov muam nyob tim ub es xav tuaj saib pom thiab nyob li cas noj li cas. Ho ua yawm txiv Yus nkawd tsaug, lub sij hawm li no los yeej yog nkawd khwv khwv thiab maj npaj ib hnub ib hmos thiaj li tau zoo li no. Es ua neb tsaug na, ok. Peb tseem coob coob los peb kuj xav tsis tau, tab sis neb xav tau lawm peb ua neb tsaug. Ces kuv lus tsuas muaj li no xwb, ua tsaug koj tuaj thiab noj nyab na. Ua tsaug rau yawm txiv Ntxoov thiab Tam Ab. Okay. I just want to let you guys know, everything that everybody says up here, Remember, we're gonna play games after this. Yes, please do tell us how long have you been married? We're gonna cut that thing real short because a lot of food waiting, so. Short. Make it short. Hais rau nej cov spouse, yeah, you gonna have any game limited to 50%. So I don't wanna say after all. Dhau ntawd ces yog dab tsi, Tais Loj thiab kwv Nom Moos ne, lawv los hais zoo siab, neb tuaj koom peb ces zoo siab ces lawv los hais neb me tub me nyuam loj tas thiab na, tiam sis muaj dab tsi no los neb tus kwv neb los hais kev zoo siab rau dab laug thiab niam dab laug thiab dab laug nkawd tsev neeg. Ces no yog Nom Moos thiab Tais Loj nkawd. Wb tsis muaj tsis hais thiab tiam sis wb kuj zoo siab ob peb yam thiab, wb kuj zoo siab rau niam txiv Neej Yum nkawd thiab, tias nkawd kuj host tag rau peb sawv daws tuaj hmo no lub tsev thiab. Nws tab yam txiv wb hais yog ib pluag mov noj xwb tiam sis ua ib pluag mov noj no ces yeej sawv daws khwv, es kuv ua nkawd tsaug thiab ua rau cov lawv tej me tub me nyuam tsaug thiab, lawv yog cov khwv thiab ces tau cov txuj thiab cov dej los haus hnub no. Qhov thib ob no ces kuj zoo siab thiab ua dab laug Tuam tsaug thiab dab laug nkawd lawv tuaj puag tim tuaj thiab. Tsuas ntev los kuv hais kuv poj niam 20 year ntawd peb cov me nyuam tus mam coj tuaj tuaj, so kuj zoo siab tias nkawd coj tau kuv tuaj tuaj sab peb tag nrho no. Kuj thov xim tias nkawd tuaj for a short period of time xwb ces twb tsis tau los nrog dab laug Tuam thiab niam dab laug nkawd tham nyob sib zaum ke sib tham ntawd. Hopefully next time neb tsuas take another 5, 20 year neb rov qab tuaj peb have more time sit down and talk to each other ntawd. Okay, third is that kuv ua tsaug everybody who came in today, right? Yeah, peb cov kws tuaj no everybody has a smile on their face and everybody is happy. Tsis muaj ib tug kws tias yuav have a sad face or depressed or have a bad day. Everybody in here is having a good day, so it's a wonderful day to get together here. I guess I'm gonna introduce my family. Yeah. Okay. Kuv tus kheej tias kuv tsis paub xwb. Tsam ib pliag wb play game kuv tsis tau. So let me introduce, I have, what, three daughters and one son? All right, my oldest daughter is, I'm nervous. Tab yus hais kuv tsis tau nkauj dua. Tab tus ntxhais hlob lub npe hu Nkauj Phuab, nws xav Nkauj Phuab Pab Sawv. Tus ntxhais yau Nkauj Phuab no ces yog Maiv Tiaj. Ces tus ntxhais yau kiag no ces yog Paj Yeeb. Paj Yeeb, raise your hand. All right, so my son no ces nws muaj ob peb lub npe, lub npe kws ib kiag nws hu ua Nuj Ntsais no tiam sis nws kuj tsis tshua nyiam ces peb muab nws tus npe hu ua Tswj Fwm. Okay, so Tswj Fwm, say wave bye. All right. Those are my kids. And now Is it working? Okay. I just wanna say thank you, Dab Laug and Yawm Txiv. Thank you so much for providing dinner tonight. It's a special occasion. Everybody's here because Dab Laug Tuam thiab Nyab and the whole family are here, so it's really important that you stated last year you're gonna come, so you did. So we were really happy that you guys were able to come, the whole family here. And we wanna thank God for having everybody being, you know, safe and healthy for the year. And so nej tseem muaj lub siab lub ntsws tuaj saib peb thiab. So, you know, thank you for coming. Hopefully you enjoy yourself tonight. And I know that my father has a lot planned. So I'll end with this, and then we'll continue on so we could play our game. I won't state it because my husband don't know, so. It's all right. Our men too busy. Our mind just wanders, so we couldn't keep track with the Too much chicken. The time. Too much chicken. Too much chicken, yeah. tsaug rau Tais Loj thiab zoo siab. Ces yog dhau ntawd ces yog Zaj thiab Tam Meej nyob tuaj zoo siab tias li lawv hais, cov nyob deb tus puav tuaj tsis tau sib pib ncaim no yeej tias kuv yeej zoo siab tshaj plaws tias tam sim no pab nyob hauv no ces kuv yog lawm peb sawv daws tij dua li yawm txiv Ntxoov ces kuv kuj yog neb tij lawm thiab, thiab Thoom Nas thiab. Peb cov no yog li kuv hais, tsis pom tias yog leej twg sib hlub tshaj peb lawm. Kuv kiag sis kuv yeej hais tias kuv tshaj yeej tsis muaj cov sib hlub tshaj peb. Rau tias peb mas yog tias kuv muaj noj lawm ces nej yuav tsum tuaj lawm, nej muaj hauj lwm tseem ceeb npaum cas los nej tso tseg lawm, ces kuv los tib yam nkaus. Ces ntawd yog peb muaj txoj hmoo peb los tau lawv cov viv ncaus thiab, peb tseem sib hlub tshaj peb cov kwv tij ntawm peb xub ntiag lawm. Qhov no yog txoj kev sib hlub peb txhob sib tso tseg nawb mog. Zoo siab, zoo siab tias kuv muaj nej thiab. Nej tseem yog cov ze ntawm kuv tshaj plaws li lawm, muaj nej ces yog kuv ib pab kwv tij kiag lawm, zoo siab nawb mog. Zoo siab rau yawm txiv Zaj thiab Tam Meej nej, nej tuaj hauv no tsis tas li ntawd los neb tshuav qhov hauj lwm ces lawm nej los hais lus ntawm no thiab qhia neb tej me tub me nyuam thiab. Txhua yam neb muaj dab tsi yeej mus los hais thiab ho hais lus rau dab laug thiab dab laug nkawd. Es no yog yawm txiv Zaj thiab Tam Meej ne, npua teb zoo siab txais tos nej. Tsis tau loob qhwv nrog lawm. Zoo siab yawm txiv thiab niam tais neb na. Yog muaj neb npaj npaj peb thiaj li sawv daws tuaj qhov no, yog tsis muaj neb ob tug tij ces peb tsis tuaj no. Ua tsaug neb sib dag sib zog, neb tag nrho neb tsev neeg, me tub me nyuam. Kuv kab tias txiv Paj Zeb, nej sawv daws yeej yog siv zog ua thiaj tau qhov no na. Siv zog, yog li ua neb tsaug na. Txiv qhov no lam hais ob lo rau kuv dab laug. Zoo siab, zoo siab neb tuaj txog, tuaj txog los peb tsis muaj dab tsi rau neb. Yuav hais ntau lo los cov lus zoo zoo nkaus li txiv thiab cov tij lawv twb hais tag rau koj lawm, hais los tsis hais loj kub xwb. Kom neb rov qab mus tsev no ces mus kaj mus huv xwb, mus dawb mus zoo na mas. Nco ntsoov tias tshuav peb ib cuab nyob tim no mus lawm rov qab tuaj xyuas peb na. Tsuas hais li ntawd xwb, ntawm wb cov me nyuam ces tag nrho lub rooj pem no xwb. Tag nrho lub rooj pem no. Tus hlob yog Tswv Lim, Michael nrog dab laug, tus tub hlob nyob tim dab laug na, ces Emily. Thiab tus no kuv tus ntxhais no ces kuv tus vauv nyob ntawd Vincent na, yog cov Hmoob Thoj thiab. Tau ntawd yog Kimberly. Tau ntawd Kimberly ho yog uas Nicholas, tab sis nws mus noj birthday lawm no. Kuv yeej hais tias koj tsis nrog peb noj birthday tsis tau, nws mus noj birthday lawm. Tau ntawd yog uas Cindy. Vanessa. Vanessa tag ces tshuav tus tub me me Thomas nyob puag tid. Ces kuv muaj ib tug tub xeeb ntxwv thiab, Keelan no. Tus no yog Michael tus tub. Sob, ntshe kuv hais li yawm txiv Moos hais thiab, sib yuav ntev dhau tsis nco qab tias tsawg xyoo lawm na. You're the youngest grandfather I know. Koj xav tias tsis laus no laus, twb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag thiab lawm. Koj pib thaum koj muaj 10 xyoo xwb. Yog tiag, txov ua thiaj li tau so thiab. Me nyuam thiaj laus sai, yus tsis pluag thiaj li tau so. Kuv lus hais no xwb, ua tsaug nej dab laug nawb mog, zoo siab neb tuaj txog twb muaj tsis muaj dab tsi neb nawb mog. Txiv neej yus thiab neb ob tug tij neb zoo siab. Tsis tau lub pheej lam lam lub no. Xav ua tsaug rau tais hlob thiab txiv yus ntawd, lawv caw peb tuaj noj pluag mov ke no vim muaj dab laug. Es dab laug tuaj deb deb tuaj saib peb los peb ua tsis tau dab tsi, koj coj tu siab dab laug. Peb hais peb tuaj saib koj paj tsis tau dab tsi los peb tsis tu siab na mog. Es koj tuaj los peb zoo siab kawg, tsis muaj ib lo lus ib qho tsis hais koj zoo siab zoo siab. Ua koj tsaug nyab, nyab, ua tsaug na, tuaj deb deb tuaj saib peb zog peb muab tsis tau dab tsi na, peb tu siab lam pom lub qhov muag xwb, sib ntsia xwb na. Es dab tsi zoo peb hais yus nkawd ua tau ib pluag mov peb noj los peb noj tag tes peb zoo siab mus xwb. Es cia nyob tag siab li no xwb, nyob muaj qhov tu siab li na. Yeej muaj hmoo tshaj rau qhov tias peb cov txiv laus txiv laus hauv no ces dua li yawm txiv Ntxoov ces neb thiaj muaj xeeb leej xeeb ntxwv lawm xwb. Wb mas twb tsis tau muaj, wb ntshaw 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 npau suav toog los tsis tau muaj. Zoo siab rau neb na. Neb muaj hmoo, neb hmoo loj. Txuas ntxiv mus ces yog tsis thoom nas thiab tas li neb tuaj, neb cov me tub me nyuam los kuj tuaj, tsis txhij hauv no los kuj tuaj yuav los tas thiab, zoo siab tias neb tuaj, tseem tuaj koom peb sawv daws hauv no thiab nrog rau dab laug thiab niam dab laug nkawd thiab cov me nyuam txhua tus thiab. Neb tuaj kuv ho los hais ob peb lo lus txhawb siab rau dab laug thiab niam dab laug thiab. Zoo siab tias neb ho tuaj thiab. Ntawm no yog Thoom Nas thiab Tas Lis nkawd ob tug kwv, nkawd hais nkawd yog ob tug kwv ntxawg thiab ntxhais ntxawg tiag tiag. Txiv thiab niam nkawd tsev neeg ces txiv ob tug no yog tus yau lawm na. Nws twb yog baby xwb kuv tsis yog. Zoo siab na, qhov tseem ceeb no ces yog yus thiab niam tij yus neb, neb tseem npaj txhij npaj txhua, npaj rau nkawd los yog npaj rau peb tib si. Peb sawv daws tuaj noj pluas mov zoo siab tias hnub no peb sib ntsib. Ua neb tsaug na, ua tsaug zaub tsaug mov ua neb ua tau ces peb noj na, peb noj peb ua li hais yuav ris mus txog kwv txog tij txog neej txog tsav kawg. Zoo siab na. Rau qhov ntawd dab laug na, ua li hais koj thiab niam dab laug neb tuaj deb deb tuaj, neb tuaj txog los peb tsuas yog lub qhov muag sib pom xwb, peb twb ua tsis tau dab tsi rau neb los kom neb ob tug niam dab laug thiab dab laug neb txhob xav li cas. Qhov zoo siab tshaj plaws yog peb tim no peb muaj ib pab me nyuam, zaum no yog nej coj tag nrho cov me nyuam tuaj kom pom peb cov me nyuam kom lawv lub neej tom ntej kom lawv sib paub tias koj yog leej twg kuv yog leej twg, kom peb cov me nyuam nws connect hais tias peb yog tib tsev neeg mus xwb. Es qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws. Lus txhij lus txhua ces lawv hais tas lawm ces kuv ntxiv qhov tias kuv tsev neeg na. Kuv tsev neeg ces kuv muaj plaub tug me nyuam nkaus xwb, wb tsis yog kuv xwb, wb ob leeg, tiag tiag mas yog kuv poj niam xwb. Ua ntej tshaj plaws no ces kuv poj niam no na yog tus ntxhais ntxawm li hais, tus baby li hais, yog hu ua Lis no, kuv me nkauj Lis na. Ho dhau no ces kuv tus ntxhais hlob hu ua Nas Lis na. Tus no tab tom kawm ntawv nyob rau Fresno State lawm, twb kawm xyoo peb lawm. Ces kuv yog ib hnub qi taub ces nws qi taub yam kuv thiab. Ces rau qhov ntawd kuv muaj ib tug tub hlob tab sis mas tus ntawd nws nquag li ces hnub no nws tseem mus ua hauj lwm lawm. Qhov tias peb tuaj nyob teb chaws no ces wb ob niam txiv khwv nyiaj tsis txaus thiab ces nws tias kuv yuav tsum mus khwv los them vaj nqi tsev mus zaub mus mov peb noj thiab no ces hnub no nws mus ua hauj lwm na. Ces rau qhov ntawd kuv tus ntxhais yau yog tus uas tab tom thaij koob thaij duab ntawd hu ua Jenny na. Ces tus mus ua hauj lwm lawm no yog hu ua Bobby Siv Loob Vaj no na. Tus tub ntawd, ho tus no hu ua Jenny Paj Laim Txias Vaj. Kuv tus ntxhais nim no nws yug tau los ces wb ob niam txiv sib hlub ces hu ua Nas thiab Lis. Ces tsis muaj nws lub npe ntxiv. Rau qhov ntawd ces kuv muaj tus tub yau tom qab no, wb tsev neeg ntev tiam sis kuv niam thiab tag nrho cov tij laug tias neb ib tug tub xwb neb tsum muaj coob coob tus ntxiv no ces wb tias yog ntawd ces wb mam yuav ib tug ntxiv no ces xya xyoo tom qab ces wb mam muaj tus uas nrhiav ni, nrhiav ni mas sawv rau lawv pom saib. Muaj nrhiav ni Si Lis Vaj no na. Ua tsaug rau nej sawv daws hais tias hnub no nej tuaj thiab. Wb los ua li lawv hais na, ntev ntev wb tsis nco qab wb sib yuav lawm tab sis muaj ib qho wb sib yuav no ces wb sib sib hlub ces wb sib yuav kiag rau hnub Valentine's Day. Es seb koj muaj dab tsi. Oh, okay. Tell the whole story of our life, huh? Well, first of all, I want to thank Dais Hlau and Tij Laug Neej Yug. Thank you for this dinner. Thank you, Lau and Yao, for coming from Georgia. And we're really excited that you guys came and spent time with us. I know the kids really enjoyed themselves, and we will miss you guys. Well, we don't want to say goodbye, but we will have to. But just want to say thank you, and, you know, remember that us in California, we really love you guys. So whenever you guys have anything, just give us a call, okay? Thank you. Zoo siab rau Hmoob Nas thiab Dais Lis nkawd tug. Peb cov txiv laus txiv hluas ces lawv hais nkawd ob tug yog ob tug ntxawg lawm ces tas li ntawd tshuav cov tsis tuaj ces yog yawm txiv Neej Zoo thiab Tais Me nkawd ob tug tij nyob Sacramento. Ces dhau ntawd ces yog tsis khoom tuaj los yog Lam Xyoob thiab Tais Dawb nkawd. Ces los ntawd ces ho yog yawm txiv Tshau thiab Tais Paib nkawd, lawv peb tug cov txiv laus no lawv ho tsis khoom, lawv tsis tuaj los peb nco ntsoov tias lawv yog peb cov txiv laus thiab. Zaum no tuaj tsis tau los cia siab tias lwm zaus no tej zaum sawv daws yuav tuaj tau ua ke. Dab laug, koj peb tug yawm yij no tej zaum ho tsis tuaj hmo no no los kuv xav tej zaum koj twb ntsib lawv lawm thiab. Tej zaum koj ntsib lawv lawm ces zoo siab tias lawv txawm tsis tuaj los koj twb tuaj pom lawv, lawv pom koj lawm thiab. Tsuas yog tias lawv ho tsis tuaj koom peb xwb los zoo siab lawm, koj txhob tu siab. Koj cov yawm yij thiab koj cov muam mas kuv tseem xav tias Nom Moos thiab Hmoob Nas nkawd tseem yuav ib ob tug nyiam ntxiv, nkawd tsawg tshaj peb ces nkawd tseem tsawg dhau lawm, tsis ntev no nkawd loo lim heev ces koj yuav tau txhij nkawd kom nkawd txhob txawm. Raws li kuv pom no koj tau yuav lub tsev loj zog. Hnub kuv mam ua lub kom loj tshaj lub no, hoob no, ob hoob nej tuaj thiab thiaj txaus noj txaus haus mas yom. Ua tsaug ntau, tsaug ntau. Dhau li ntawd ces ho yog tej zaum too much, we try to cut short tiam sis we limit the speech to a very limit. Ces ua li ntawd ces tej zaum tshuav ib tug ntxiv yog raws li xav. Zoo siab tias dab tsi lwm thiab zog neb ho tuaj thiab. Zoo siab, zoo siab tias neb tus tub nyab ho tuaj ces dhau ntawd ces vauv David thiab tus dov Mala neb na, zoo siab neb tuaj koom ib hnub no thiab. Ces tej zaum yuav los tus kawg ua ntej rau dab laug Tuam thiab niam dab laug Lis yog txiv Paj Zeb thiab niam ntxawm neb, neb tuaj kwv tuaj koom wb thiab no los no ces yog tus kwv yau kiag, niam ntxawm neb muaj dab tsi los ho hais lus txhawb siab rau dab laug thiab niam dab laug nkawd, zoo siab tias neb tuaj. It's a great day. Muaj ob peb lo lus rau peb sawv daws. Ua ntej ntawm no ces kuv introduce kuv tsev neeg na, kuv tsev neeg. Ntawm no yog kuv poj niam, kuv twb sib yuav tau, lawv pheej tsis qhia ua ntej ces kuv tsis qhia tom qab thiab na. Lawv txoj kev li cas, lawv txoj kev li cas ces peb sawv daws tau kev li ntawd. Yog lawv qhia peb, kuv tus tub loj hlob yog Dustin ntawm no na. Twb siab tshaj kuv lawm na. Ces tus no npawb zoo nkaus peb caiv na hmo no na. Dab laug nug lawm ces ua li dab laug nug ces peb kav tsij teb xwb. 20 xyoo lawm dab laug. No twb 20 xyoo lawm na. Ces yog li ntawd ces neb, wb sib ua neej tau ib xyoos ces wb muaj tus no. Ces nej cov mouth genius ces kuv tsis tau paub tias yog li cas. Tus ntawd yog tus ntxhais yog Shanna nyob ntawm nrad. Shanna, stand up please. Mob tus mob ces twb ua li no los tus nrad los dab laug twb nug lawm thiab ces qhia rau tus no twb muaj 10 xyoo no nej dab laug. Ces tseem tshuav peb tug tub tom qab no, ob tug ntawd ib tug Pierre ib tug Logan. Tus tub ntxawg yog Marshall na, tus nrog nws tus muam nyob nram nrad na. Marshall nws twb yuav muaj 2 xyoos no. Ces kuv tseem tshuav ob co lus yuav hais thiab tab sis nyob teb chaws no muaj dab tsi tej tus qab. Neb 10 xyoo yam ib zaj thiab no yog tsis na. Actually, shortly after Taiv they got married. Because I remember when they got married. Anyways, I just want to thank you so much for coming, and I know time cut short, but thanks for coming up here and visiting and all of you, and as well as us. So when you guys go back, please come back and visit us, and maybe we can have a little bit more longer time to spend time with you guys and get to know one another a little bit more better. So I think that's it. Ua tsaug na. That's it for you, but it's not for me. Kuv muaj ob co lus, cov lus sib nco, cov lus ib yam dab, nej cov txiv hluas txiv hluas nej twb hais tas Hlob Neej Yum nws twb hais me me rau koj thiab dab laug. Ces kuv hais ib qho dab neeg hais tias ua koj cov yawm yij thiab koj cov muam nyob no lawv sib hlub li cas tiam sis lawv sib hlub lawv thiab ne, lawv sib hlub kuv tib si thiab. Kuv piav ib zaj dab neeg rau koj. Dab neeg los zoo nkaus qhov nag hmo xwb ces yeej tsis yog dab neeg tab sis kuv tiag tiag, kuv xav hais tias lawv sib hlub, lawv twb sib hlub kuv tib si thiab na. Kuv nyob kuv niam nrad kuv los hauv no ua li niam txiv zaj yeej paub hais tias kuv niam noj ua li noj li cov laus tsawg no mas, muaj ib pluag no ces nws yeej hais tias qhov no mas kuv yeej txhob txwm ua qhov zaub qhov mov no rau kuv tus ua li tus txiv laus los kuv tus yawm txiv Paj Zeb rau kuv ntag na. Ces qhov ntawd ces nws yeej paub hais tias roj ntsha los kuv niam noj no los mas yog muab hais ces nws yeej txhob txwm cwg ntshav ua ntshav rau ub rau no, nws yeej tos ua hais tias qhov no ces ua tos kuv ntag no na. Ces twb tsis hais tias nws hlub nws tus ua li tus txiv laus, nws tus txiv laus thiab nws tus laus kiag los kuv yog tus kwv no ntawd xwb los nws twb hlub kuv ntawd. Ces qhov no yog qhov ib qho example hais rau koj dab laug hais tias koj cov yawm yij nyob hauv no lawv sib hlub npaum li cas. Tsis tas li ntawd, lawv twb sib hlub lawv ua li cov txiv laus txiv hluas tsev neeg tib si thiab, ces lawv sib hlub npaum no. Qhov no ces kuv piav piav li no rau koj, rau koj paub hais tias peb sawv daws nyob hauv no twb tsis hais tias yog kuv twb yuav koj tus muam los lawv yuav koj tus muam, kuv ze kuv tus tij laug twb yuav xwb los lawv twb hlub kuv muam ntawd lawm thiab. Lawv sib hlub tiag tiag, qhov no zaj dab neeg li no. Qhov thib ob, yus los xaus ntawm no ua li yeej tsis yog kev sib hlub thiab tab sis peb ho muab xav thiab. Tom ntej tom qab lig zog lawm los lub caij lub nyoog li ces yeej yog lig tab sis rau cov niam na, lig lig rau nej lawm tab sis happy Mother's Day. Ho rau cov txiv na, tseem yuav ntxov tom ntej no nco ntsoov ua lub 6 ntuj tim 16 ces yog Father's Day os. Thaj no no rau sawv daws na. Thiab tab sis tiv no lub caij lub nyoog no, yog hais lo lus no ces yeej raug tag nrho peb sawv daws thiab tab sis sawv daws muab xav, tag kis tsis hais tias muab tag kis rau pej xeem, rau pej xeem taij tau hais tias tag kis yog lub caij lub nyoog peb los nyob peb los so, vim hais tias cov ua tsov ua rog, cov ntaus tsov ntaus rog txeem tas lawm. Es hnub ntawd yog hnub peb los nyob peb los so peb los nco txog lawv. Tag nrho cov zaum hauv lub tsev hauv no na, peb yeej muaj ib tug txiv los peb yeej muaj ib tug txiv hlob los ib tug txiv ntxawm, los peb muaj ib tug tij laug los ib tug kwv ua tsov ua rog, niaj hnub no twb tsis nrog peb nyob hnub no. Nej muab xav hais tias tus twg, qhov nws puas muaj pov los tau ua naj khub no mas, nws twb ua tsov ua rog nws twb yog ib tug thaj me me tag zog tuaj nws los ua naj khub no ces yog lawv ncaim lawv tsis yog naj khub los peb nco, tsis tau yog ua li os loj loj los yog nws yog tus thaj ntaus tsov ntaus rog, ua tsov ua rog twb tsis nrog peb nyob hnub no lawm. Lub sij hawm no ces yog lub sij hawm es peb los nyob peb los xav txog hais tias, tag kis peb tau so tiag tiag vim hais tias cov no, cov ze ze peb xub ntiag no, ntaus tsov ntaus rog tsis nrog peb nyob no. No ces ua li mas peb muab xav peb tseem noj qab mus li no, cov hnub nyoog no los muaj cov ntawd, lub caij lub nyoog peb yog muab rau lawv, tsis muab rau peb nco lawv. Kuv ces xaus li no. Hais tshaj ntawd los no sawv daws hais tib co qub xwb los ntshe twb npam sawv daws laj laj no thiab thiaj tias thaum lub kawg no zoo siab no, zoo siab lawm. Zoo siab rau txiv Paj Zeb thiab niam ntxawm nkawd, cov family thiab. Nws ua kwv hais koj dab laug thiab niam dab laug thiab. Peb yeej siab luaj, siab luaj tiam sis peb kuj tu siab tias thiab txiv nkawd los ho tso peb tseg lawm thiab ces tshuav ob tug nyob nrog nriav thiab tshuav txiv no xwb ces kuj tsawg lawm ib tug tiam sis puas chawj ntawd yog txoj hmoo. Txawm peb tshuav tsawg tus nyob los peb sib hlub na mog. Zoo siab tshaj plaws. Yog li no, dab laug los ntawd neb cov me nyuam tsawg tus los xav tias qhov no los nej los sib txiv no es kom peb pom nej rau tias peb ces peb yeej sib sib pom lawm ces peb paub lawm tiam sis tshuav koj tsev neeg thiab. Nej tuaj tsawg tus los nej los ntawm no dab laug no yog muab rau nej ob tug muaj dab tsi no los nej ho los hais kiag. Dab laug Tuam thiab niam dab laug nkawd. Well, I don't know how to sing, so, but it hurts so good. The whole family. Yeah, so we can see. Well, peb cov me nyuam zoo ib yam na ces kuv ntsia zoo kuv yog kuv cov. Tag nrho, koj li tag nrho. Ob hnub kuv ntsia kuv cov txaij txaij ib yam li nej cov xwb, so it doesn't really matter. Well, kuv tsis pom qab hais li cas li lawm, kuv kuj tsis expect hais tias nej ua hmov laus tias yog ib lub hmo noj hmo me me no xwb. Li noj hmo xwb, tsis loj tshaj qhov noj hmo, li noj hmo xwb. Kuv twb tias kuv tau mus tom Walmart mus yuav ib txoj txhais los. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, kuv zoo siab kawg nkaus li. Kuv ua tsaug ntau rau hmov laus thiab yij nkawd hmo no nkawd tseem hu peb los no thiab rau cov yawm yij nrog peb hmo no nej khwv khwv kawg li, zoo siab kawg nkaus rau nej. Peb tuaj xyuas nej xwb, tab sis nej tsis tias li nej tseem ua ib tug mov ib hmo no noj ib qho, ib hnub no noj ib qho, ib tag kis noj ib qho mas zoo siab kawg li. Siab tshaj plaws rau tau pom niam tseem noj qab nyob zoo rau txiv Nyiaj no, nej yawm txiv no tseem noj qab nyob zoo thiab, muaj mob thiab tab sis nws tseem nrog peb nyob li hlub thiab zoo siab kawg nkaus rau nej txhua txhua tus, nej tseem hlub txhua leej, cov laus tsis muaj li nej hais lawm, nej tseem hlub txhua txhua tus thiab. Kuv ua siab ua tsaug rau cov muam thiab, tej cov muam nej Kuv txiv yug kuv ib leeg xwb, ces txiv Nyiaj los muaj ib tug thiab, Nkauj Pov los muaj ib tug thiab, me txiv los muaj ib tug. Peb tsawg tsawg, ces kuv tau ib pab, kuv tau ib pab muam, ces kuv tau ib pab kwv tij. Ua nej tsaug txhua txhua tus. Kuv ib leeg neeg kuv paub tau, kuv tsis pom qab hais tsis nej tab sis kuv xav tias nej, yog nej paub ces kuv hlub nej txhua txhua tus. Thaum no kuv txhob txwm tuaj xyuas nej txhua txhua tus thiab. Peb niam peb txiv tuag tag, kuv hnov nej suab ces kuv hnov nej niam nej txiv lub suab, yog kuv niam kuv txiv lub suab. Zaum no tuaj zaum twg los tsis pom lawm tiag tiag, tab sis kuv pom nej ces kuv zoo siab tias nej tej me tub me nyuam zoo yam nej niam nej txiv, peb niam peb txiv, peb tseem sib hlub peb cov me nyuam nyob tseg lawv lub npe, lub hmos ntej. Kuv cov me nyuam kuv xav kom lawv tuaj tos nej, pom tias nej sib hlub npaum li cas thiab lawv mus txog tom tsev los lawv thiaj mus paub tias lawv muaj ib co leej niam hlub lawm thiab ib co kwv tij hlub lawm thiab hais lawv tseem tsawg xwb los muaj ib pab coob coob tim no lawv tsis ntshai qhov tej yuav ntaus ntaus tuaj cem lawm, nej yuav hlub lawm. Es kuv zoo siab qhov ntawd, tab sis kuv hais ntau es kuv quaj xwb, kuv hais li no rau nej xwb, kuv ua nej tsaug txhua leej txhua tus xwb, tseem kuv tsis tuav nej cov npe rau tas los nyaj nej yuav paub thiab. Tias mas nej tsis cia li peb tuaj zaum sib tham xwb, nej yuav khwv npaum li no, tsis tau so li no mas ua kuv tsis pom qab xav. Seb nej niam dab laug puas muaj peb lo lus hais rau nej. Ua tsaug rau Maiv Hlau thiab Yij Yum. This is too much. Neb khwv dhau lawm, ua neb tsaug, this is very impressive. Li hnub neb tuaj xyuas kuv, wb ntshe wb yuav ua tsis tau li no. Thiab zoo siab rau tag nrho all the other sisters thiab brother-in-law nej, tau peb hnub no nej khwv vim tias peb tuaj ua kev hauj lwm rau nej xwb, thov txim ntau. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus, cov phooj ywg thiab cov kwv tij, everybody tuaj ntawm no tuaj nrog peb koom hmo no. Nej tseem tau tuaj hais lus ua kev zoo siab thiab rau wb thiab wb tsev family es tuaj ntawm no, ua nej tsaug ntau. Thov kuv Vajtswv foom koob hmoov rau ntawm no txhua leej txhua tus, especially peb txiv Nyiaj ntawm no, txiv Kos, nws muaj mob thiab ob peb hnub no, thov kom txawj mob los txawj zoo, peb hlub nws kom nco ntsoov li ntawd. Peb cov sister thiab brother-in-law, tag nrho nej tsev tib neeg tib si kom sawv daws noj qab nyob zoo, kom ua dab tsi los kom yuav muaj yuav vam mus yav tom ntej no. Muaj li ntawd xwb. Es wb kuj piav txog wb lub dej me ntsis rau neb thiab. Kuv tuaj nyob ntawm Santa Ana ces kuv twb tuaj ntsib kuv poj niam no 24 years ago. Wb kuj sib yuav tau 20 nyob luaj xyoo thiab yom. Kuv no yog wb tus tub hlob, lub npe hu ua Aaron Txoov Thoj no. Nws yog wb tus tub ces wb tus ntxhais yog Marissa Seev Ntsuab Thoj muaj 16 xyoo lawm. Tus tom no hu ua Jennifer Kab Npauj. Nws lub npe hu Jenny Kab Npauj no, nws tias lub npe Jenny yog female donkey. Kuv tsis paub tias lub npe li ntawd thiab tab sis nws tias female donkey. Xyov Jenny koj lub puas mean li ntawd thiab. Ces wb ho muaj wb tus tub thib ob yog tus no, nws lub npe hu ua Andrew Vam Looj Thoj no, nws twb muaj 9 xyoo lawm thiab. Ces wb ho tseg tau 6 xyoo xav hais tias muaj li ntawd xwb no, nyob nyob ho muaj niag me me quav no, nws lub npe hu ua April Paj. Peb nws niaj hnub saib tsw qab, ces peb hu nws ua April Paj Tsw Qab no. Nws muaj 4 xyoos, peb family txhua leej txhua tus peb zoo siab kawg nkaus li na. Tus pom lawv ntsej muag luag ntxhi xwb mas zoo kawg nkaus li, lawv tuaj pom lawv cov cousin no mas kuv xav tias tos peb hmos no lawv yog cov me nyuam nyiam nyiam pw tsaug zog na, tab sis tos peb hmos no lawv tsis pw tsaug zog li na. Kuj yog hais tias lawv up to no good probably. Es wb muaj li no xwb es kuv li hais ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus na mog. Dab laug tuaj dab laug kav tsis tau dab tsi tuaj rau nej txhua leej txhua tus tab sis xav kom nej tuaj pom nej, nej rov qab nyob zoo, wb zoo siab kawg nkaus, wb nco ntsoov txog nej txhua leej txhua tus. Peb yuav mus tsev tsis ntev no los ntshe peb yuav mus quaj nquas, nco txog hnub rov qab tuaj pom nej. Zoo siab tshaj. Koj kwv los koj txhob tu siab thiab. Koj twb hais ib los lawm. Nej cov dab laug peb muaj nej plaub tug kwv tij los txuam peb, tiam sis koj xyuas koj cov yawm yij no ces tej zaum tsis paub cov tim koj yog tsawg tus yawm yij, tiam sis koj tim no koj muaj xya tus yawm yij nyob tim no. Ces peb muaj tag nrho cov xam rau tim no thiab, nej plaub tus kwv tij xwb peb twb muaj 11 tug kwv tij lawm. Ces peb coob tshaj luag cov kwv tij tsib rau leej coob coob li tias luag cov ntawd luag muaj luag xwb, peb cov, peb cov no peb tsawg tiam sis mas peb cov sib hlub peb coob tshaj lawm. Zoo siab na mog, zoo siab hnub no niam dab laug nej tuaj txog, koj cov yawm yij txhua leej txhua tus lub vaj lub tsev los li tau muab hluav taws li tias neb sij hawm tsawg tsawg ces neb thiaj rov qab tag kis sawv ntxov. Peb npaj tsis tau yam dab tsi rau neb ob tug kwv los nco ntsoov hais tias peb yeej hlub hlub neb thiab na mog, peb hlub hlub neb thiab. Cia siab tias neb los neb yuav hlub hlub peb sawv daws, nrog rau neb cov muam txhua leej txhua tus, kom neb rov mus lawm los kaj mus huv mus dawb mus huv, nej ib tsev neeg neeg tsuas muaj noj qab nyob zoo, peb tsuas muaj txoj kev sib pom li no txhua txhua lub niaj lub xyoo mus kom tag ntau ntau lub xyoo tuaj tom ntej no na mog. Ua neb tsaug. Ntawd hais kom nej noj qab nyob zoo thiab peb sawv daws cov kwv tij txiv tub los hmo no tuaj ntawm no los peb sawv daws kom kaj ntug tag kis mus peb sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, me tub me nyuam loj hlob thiaj rhiab rhees xwb kom txhob muaj kev nyuaj siab rau peb sawv daws. Zoo siab tshaj plaws. You can leave the bell. I know he got one for his birthday and Andrew got one, like, Oh my God, yeah. Jamie's like, get away from me. Andrew, you're twb ib yam thiab mas. It's like me. She's like, okay. Bye. Bye, Angela. Bye, bye. Tsis muab cheer thiab mas los, muab cheer thiab mas. Sit down, Danny. Thank you. Bye. Next summer, come visit us. Okay, my hug. Bye. Okay, bye. We'll see you. I had so much fun with you, girl. You guys be good, okay? Be good. Be good. Hey, Eric. All right. Bye, be good. Continue your school. Concentrate on your school. Yeah. You guys better come visit us. Andrew, you're gonna stay with mommy, okay? Let them, so let Aaron and Yij ua tsaug, okay? Zoo siab nej tuaj, nej tuaj deb deb tuaj, nej tuaj saib peb txhua leej txhua tus na. Es mus tsev no ces mus hais rau niam thiab txiv nkawd peb sawv daws noj qab nyob zoo. Peb sawv daws noj qab nyob zoo peb tseem nco nkawd kawg na. Tag kaum dab tsi dab laug, nej zoo siab kawg nej sawv daws tuaj tag nrho. Tuaj tsis pom thiab tsis pab dab tsi li. Yeah, come back and we'll plan and we'll go on a road trip. Disneyland or Disney World or Yellowstone? Yellowstone. Yeah, you guys come. Yeah, come over there to that side. Disney World mas peb tsis mus tom lawv mas peb mus ho yog Disneyland nyob lawv ib no mas lawv tseem tuaj tim no peb mus na. Or you guys can come and dab laug saw a little big condo at the beach. Oh yeah, the girl, you'll see the vibe. Yeah. Better lose some weight, bring a bikini. And then dab laug saw a little big, big five bedroom condo. Ib week the beach. So, okay. All right, let's do that. We go fishing. Play out, have fun. Maj mam pais nej na. Have a safe trip back. Okay. Why I cry? 'Cause I miss my sister. My sister. Where you going? Hey. Peace out. Bye. See you next time. Bye. I'll see you next year. Bye. See you later. See you later, maybe. See you next year. What? You should stay with He could, he would. Yeah, you're going home, but maybe next time Eric will come see you again, okay? Okay. Ok, okay. Pais nej na. Bye, see you, bye. Uncle, nyob qhov tod mus, uncle. Uncle, nyob qhov tod mus. Yeah, you go 99 over here, or you gonna go Clovis? Go Clovis easier. Neb mus rau Jensen, neb tau Clovis ncaj qha ces head 99 mus nram ub xwb, instead qhov neb mus nram qab tod los. Mus Jensen ces txog Clovis, peb mus tom lub teeb liab tod ces all straight ces tshuam ces kiag freeway nrad xwb. It's little deb zog nrad na. Yeah. Bye. Bye.